Yeremías 33, versíkulo 3 ta bisa, Sklama na mi, i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Kiko abo ke pa Hesus hasi pa bo? Kiko ta e kos ku bo kurason ta buska? Kiko bo ke sklama na Hesus den orashon? Bo ke pa Hesus sana bo malesa? Bo ke pa Hesus sana e relashon ku bo pareha? Bo ke un sanashon den bo bida finansiero? Bo ke pa Hesus yuda bo den bo estudionan? Wèl, pa sirbi abo ku ta nos skuchadó, pa sirbi abo ku ta nos amigu speshal, nos ta introdusí na bo e liña di orashon Help Us Shine International. Si bo ta deseá pa nos Klama na Hesus den orashon huntu ku bo, djis hasi uso di e link, klik, yena e informashonnan nesesario i nos lo komuniká ku bo pa orashon mas pronto ku ta posibel. No preokupá pa nada, ma den tur kos pa medio di orashon. Súplika ku gradisimentu, laga bo petishonnan ta konosí dilanti di Dios.